Kinapursigi, determinasyon, nasa limetmen, managayan. Dagito'y dagiti may pagtangtangsin nga pakababalin sa dagiti Ilocano Kamrunan, dagiti tao, dagiti ili aban na. Dagiti ang kababalin kat iyataday na unay, di kababalin ket dagiti abuos na makumpuna. Dagiti abuos ket masarakan ka dagiti kaykayo nga agbungbunga, wenno kaykayo ti kabakiran. Agiti lugday ti puraw nga isu ti mabusbusuan la unay dagiti tao. Di panagalan ti abuos ket dagiti indog na ket isu ti makumpuna panagabuos. Iti abuos ket nagbalinen nga may sa kadagiti napapatek nga gamit nga sagot ti Dios kadagiti tao iti merda ket ti sibubukel nga ili ti banla. Iti sitio talungguyan nga adan iti adu kaykayo ti lunggoy ket isu ti kamrunan nga pagnanailan dagiti abuos. Gapu kadigitoy ng palipayen na natulturas iti lugar gapu ta panagabusen iti may sapas pamastekan dagiti tao. Nagpalipayan na inspirasyon na dagiti tao iti kababalin na dagiti abuos. Kas ka dagiti abuos, dagiti tao iti barangay imerda ket nagagaget. At ikinamayen na pursigi, determinado, nasa limetmen ket managayan. Contingent number 8, Imelda Elementary School.
President, Mrs. Gina Lucas, and the Dance Coordinator, Ms. A. Katrina